This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Maga Noticias, Ciudad ya pone bajo na expanded enhanced community-based quarantine. May positibo kaso de COVID-19 na Zamboanga. Kooperasyon nesesita na expanded enhanced community quarantine. Misa ng Iglesia Katoliko suspendido. Tiene kung kanya agara na violasyon del curfew. Este portion taliba con ustedes el Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias de Chabacano. STL, Dateline, Zamboanga. Buenas, gente vivienda de Zamboanga. Yo soy Ronnie Lledo y este es el Dateline Zamboanga. El más grande historia ese día, el ciudad de Zamboanga ya ponía bajo una Expanded Enhanced Community-Based Quarantine, que quiere decir el mga vivientes obligados están a casa para evitar mantapón con el virus del COVID-19. La historia de Albert Luna. Para pueda según previni agrava el infección del COVID-19 para aquí na ciudad de Zamboanga. El alcalde Ben Climaco quien ta encabeza con el Task Force COVID-19 del ciudad de Zamboanga ya declara a las 10 pasada anoche que taponea bajo ahora con el ciudad na Enhanced Community-Based Quarantine que al principio a la 1 na marzo 20 día del viernes. Na public address del alcalde Ben Climaco anoche, kaya sa na TV11 y cuantos radio estasyon, ele habla que manera lang este para previni tiene infección na ciudad de Zamboanga ese tiempo. We are in critical times. Zamboanga City, like any other areas in the country and around the world, is under threat due to the global pandemic of COVID-19. Worldwide, there is an extensive spread of the virus, and if no drastic actions are taken, we will all be engulfed by the virus. Yaman pattern asigun al enhanced community-based quarantine na deklarasyon del presidente Rodrigo Roa Duterte del pasado día. Bajo na de este anuncio, el alcalde Ben Climaco habla que todo mga establecimiento tadale servicio de comida, medicina, magatiyangge publiko, supermarkets, groceries, convenience stores, bakeries, hospital, mga water refilling station y otro mga tienda tadale servicio de comida debe abierto. Ta esta sigun suspendido el mga klase na todo level. Suspendido también el misa y mga religious activities, work from home arrangement fuera con el mga ahensya del PNP, AFP, mga health institutions y otro mga utilities. El implementa también el stricto home quarantine na mga casa, pero pwede siyempre conduce compra na mga supply el dos mga miembros del familia. Dentro del quarantine, tiene mga otoridad el quien vigila na publiko para limita con el actividad na komunidad. Tiene también stricto funeral service el implementa. Ya asegura al Task Force COVID-19 que mediante el quarantine tiene siyempre mag-supply de comida y entrada del mga cargo na ciudad de Zamboanga. El impone también con el citywide curfew desde el a las 9 del noche hasta a las 5 del madrugada. Mientras tanto, no hay pa aviso si pursige suspende con el mass transport que ya anuncia más temprano el alcalde Ben Climaco. Necesita obedecer y cumplir con este orden para el bien de todo. Como siempre, na favor de Dios y Nuestra Señora la Virgen del Pilar y San José, unikita todo para la protección y misericordia del Dios kanaton. Let us sacrifice and do our community quarantine as a Zamboangueño community. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Ya reporta la alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar que tiene ya 12 casos de mga persona bajo de investigación y 353 casos de mga persona bajo de monitoring na entero ciudad. Según la alcaldesa, mayoría de mga PUIs o persons under investigation ya podía poner bajo na testing, pero hindi pa todo el tiene ya resulta. Pero los demás también, según Canila, ya sale negativo na testing. Apelo de la alcaldesa para regularmente observar con el propio lavada del mano con agua y jabón o pasar el alcohol. Y observa también con el social distancing para prevenir obtener con el este virus. For Zamboanga City, it's 12 PUIs, and for the PUM, it's 353. Cooperación necesita na Expanded Enhanced Community Quarantine que el comenzá este viernes madrugada. Aquí la historia de Marife Tamayo. Ta PDR Alcalde María Isabel Clímaco Salazar con mga vivientes del ciudad para coopera con el implementación del Expanded Enhanced Community-Based Quarantine que ella implementa sila na ciudad por un mes principiando na viernes a la 1 del madrugada, marzo 20. Según con el alcalde, ya pone sila con el ciudad bajo na Expanded Enhanced Community-Based Quarantine para limitar con el movimiento del mga gente. Uno según este del mejoras que ta considera sila efectivo para prevenir con el contagioso coronavirus disease 19 para entrar na ciudad. Bajo na Expanded Enhanced Community-Based Quarantine, debe según esta lang na casa el mga gente, especialmente si no hay sila cosa ase importante afuera. The biggest sacrifice that we will need to make is for us to really stay at home. Si mira kita, in the first week, we will be observing the degree of contagion of COVID-19 in Zamboanga City after we get confirmatory tests. However, the second week and the third week will be crucial, donde tamira kita ay akabaya el diatun supply de comida, ay akabaya también el mga las cosas que posiblemente kita puede comprar, y ay aumenta también el número del mga kaso si hindi kita embuenamente con esteta sige mga ley. So the third and fourth week is very crucial, and what we are asking the Zamboangueños ara, let's give it a 1-month sacrifice. Stay at home because this is already the resounding appeal of our doctors. Ya habla el alcalde que grande sacrificio este para con todo kanatun, pero todo según debe man ayudahan para asegurar que hindi ay tene confirmado caso de COVID-19 na ciudad. Siendo este mega tiempo, maskin quien puede según queda infectado na virus y contagia na otro persona. El alcalde ya habla efectivo na marzo 20, él puede lang manbira-bira na ciudad amo aquellos mga frontliners y otro personajes quien ta responde na mga asunto de COVID-19. El otro puede lang según sale na di ila mga casa, si taanda sila compra di ila comida y mga medicina y otros pa bien importante caminada. ¿A quién puede salir afuera? Aquellos que tienen pases del COVID-19 Task Force para hacer el trabajo de chequeada, monitoring con el mga personas para seguir el ley. Hindi puede salir el mga otro mga vivientes que no hay que hace para na COVID-19 response. Quiere decir, children, elderly parents must stay at home, kay suspended el di aton trabajo. Mientras tanto, y habla el jefe del CDRRMO, Dr. Elmir Apolinario, el mga persona quien ay viola con este policía, tiene que ay pone bajo na cuestión y posible enfrenta sanción. I just spoke with the representative from the City Legal Office. They're preparing the executive order. There will be sanctions. That will be part of the executive order. And we mean business talaga. That's why when we sought the assistance of the police and the joint task force, we will exact penalties on erring or non-compliant resident of Zamboanga City. Marife Tamayo, Dateline Zamboanga. Y habló el portavoz del Arcodioceso de Zamboanga, si Father Mark Villagracia, que ya suspende el Iglesia Católica con el este conducta del mga misa aquí en la ciudad. Siguiendo según este con el declaración de la alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar, que tapone bajo con el entero ciudad na Expanded Enhanced Community Quarantine. A mediante con este, tapidí según el Arcodioceso de Zamboanga con el mga devoto católico para continuar siempre el dila rezo. Puede también según sila, uwi con el mga online masses, mira o uwi misa na mga radio y televisión. Tiene con quien y agarra na barangay por el violación del curfew que impone digo Takil Soria, Riemel Tubal. 9 mga persona le pwede agaral mga opisyales del barangay y mga tanod durante el ila curfew na 3 mga barangay anoche. Alina barangay Zone 2, ya pwede sila agara con estos 3 mga bensito durante el ila runsyada, alina Mayor Haldon Street. Con estos mga persona pwede sila alcanza ta uli rugby na kanto del camino. Este mga persona ta durmilang alina Sukabon y anoche tali sila on del sidewalk del building taman relebahan na un botella ta uli con el rugby. Mientras tanto, el barangay kapitan de San Jose Gusu, yaman turnover alina Police Station 11 con este un persona con kutsilyo anoche. Asim kanila, durante el día runsyada ali cerca na boundary del San Jose Gusu ibaliwasan, ya pwede sila con este persona mira, iya pwede kolele con piskal un kutsilyo, por eso agara sila con este iyeliba alina Police Station 11. Asim konele, ya pwede lang ele inkuntra con el kutsilyo, ihende este disuyo. Then antes kasi kaya implement kami curfew hour. So 10 p.m. and start ya kami manroving. So normal man situation, alegre kami kay el mga bibentes de San Jose Gusu ya sige gayot el cosa de amo na executive order. So cuando ya liga kami akin na San Jose Gusu boundary baliwasan, ya pwede kami kulumbra kung este gente gani. So ya entrale alyan na uno vehikulo parking Tamaraw. So yala may konele yung kwento kami. So cuando yung kwento yo dol makaduda man, so yablayo man check ya ko sa taliba. So ya pwede kami mira kay talibale kutsilyo. Asigún con este persona residente L de Baliwasan, pero el barangay kapitan de Baliwasan no conoce con ele. Ali también na barangay de Tugbungan, 5 mga menor de edad, elya pwede sila alcanza taman tambay na un internet cafe. Por eso, ya agara sila con estos, ya liba para alina di ila barangay hall. Asigong kung Kap Amit Rojas, ay liba lang sila con estos bolbe na di ila casa, ya ay entrega na di ila mga mayores. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. El siguiente na mga noticias, mga tienda de comida y farmacia na ciudad, el está abierto. Barangay obligado a atender necesidad de ila vivientes. DOH malingasa con el tarda llega supply de testing kit. Más o menos 70 persona stranded na border de Licomo. Tienda na Pasunangka y Santa María, temprano ta cerra. Este y otra noticia, después de cuantos mag-aabiso. Sa Dunkin', do you go all out with a bang? Or pick your all-time favorite? What do I want? Yan! Now you can have it all. Dunkin' Sari Sari Bucket, Choco Bang, Premium Munchkins, Dunkin' Yan, Sari Saring Dunkin' Sarap in one delicious deal. Give it to Dunkin'. Dunkin' Sari Sari Bucket. Budget-wise, Ayala, Sangali, and Santa Maria is now open and ready to serve you. Convenient to shop, affordable appliances, grocery items, housewares, school supplies, and more. Spacious parking area. The most convenient place to shop. Shop now and bring your family at Budget-wise Ayala and Budget-wise Sangali. We are serving you better. Soon to open, Budget-wise Talon-Talon. Budget-wise, pasok sa budget! May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Values-oriented, well-rounded students. Windsor is now senior high ready. Located at the heart of the city. Come and join us now at Windsor. We are socially responsive and globally competitive. Standard. family school. Your key to success. I am proud to be Wenzellians. Hooray! They're proud to be Wenzellians. Yeah. Now you can be Wenzellians. They can now be Wenzellians. Visit us now. Wenzel International College now accepts senior high and college enrollees, located at Tomas Laudio Street, fronting RCBC Bank, with telephone number 955-5811, or you may call or text at 0917-770-6938. Alan Haplas Soy, ang haplas na mapalis sa Visayas ug Mindanao. Sud manginubo isip kargador, hago kayo ang lawas. Kining may edad ta, andaran sa arthritis ug rheuma. Salamat na lang kay dunay talan. Ako trabaho sa opisina, whole day nga mag-atubang sa computer. Resulta, may panahon nga manakit akong likod ug abaga. Naanda nako nga haplasan nako og talan. Hayahay kaayo ang epekto. Ayos kaayo ang soothing effect sa talan Haplasos Oil. Pangontra sa sakit tungod sa rheumatism, arthritis ug ubang pagpanakit sa kalawasan. Meet your new best buds. The Derek Combo, the Piolo Combo, and the Ding Dong Combo. Grab a Dunkin' Donuts Best Buds Combo for 109 pesos each. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are Magic 95.5. El mga tienda de comida y farmacia aquí en la ciudad, el está abierto más que en que talí el Expanded Enhanced Community-Based Quarantine que el comienza na bienes. Aquí la historia de Marifita Mayo. A mediante con el declaración del Expanded Enhanced Community-Based Quarantine na ciudad, y habla el jefe del CDRRMO, Dr. Elmir Apolinario, que hay está siempre abierto el magatiangue, supermarket, farmacia, grocería, hospital, clínica, banco, maga convenience store, water refilling station, Zamselco, Zamboanga City Water District, gasoline station y maga telecommunication companies. Según con Apolinario, este para puede siempre continua compra o man avail el maga vivientes con di ila maga necesidades, más que hay esta bajo na expanded enhanced community-based quarantine el ciudad principiando na marzo 20. Pero y habla si Apolinario, dos miembro lang del cada familia, el puede sale para compra con di ila maga supply para na casa. Of course, we have to see to it that other establishments that cater to certain remain open. Por ejemplo, aquel quien vende comida, el mga medicina, el producción de ila, el public market, el supermarket, el groceries, el convenience stores, el hospital, el clínica, farmacéutica, drugstore, food preparation and delivery service, including water refilling station, manufacturing processing plants of basic food products, medicines, agricultural and fishery products, ancillary units, shall remain open, including mga bangko, transfer services, power energy, fuel, water, telecommunication, abierto si. Pero iabla si Apolinario ay implementa sila maga mejoras na magatiangge para asegura que no hay el quien man hoarding y man rebatahan kumpra con el maga comestibles. But we need monitoring itong bonamente kani. Uno, tabla kani ta social distancing, ang dadalya kay manera, no? And we have to align dito mga efforts together with the market superintendent pati sa personahe kay manera si Ase, no? So el diato lang gani, man-devise kita way na si mang queuing gani na kumprada arreglo bonamente. Practice el siyempre social distancing para prevenir. And then we will see if si akang mga takinta bende pwede sila usa nila kay mga facial mask, si ita enfermo sila para at least hindi sila man-transfer el dila mga health hazard na otro gente. Y habla si Apolinario que hay continúa siempre el viaje del maga comestibles y otro supply para aquí na ciudad para ver hindi falta o queda no hay supply del maga comestibles aquí na ciudad. And then the movement of cargos will be unhampered. Mientras tanto, y habla si Apolinario, ay continúa siempre el mass transport na ciudad. Pero si en tal caso según hay falta o queda no hay viaje el mga vehículo de pasajero, por según usa el mga vehículo del barangay para transportar con mga frontliners na kampanya kontra COVID-19. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Mientras tanto, aumento con esta noticia, el mga restaurant na entero pueblo de Zamboanga, él está abierto pero hindi para recibir con el mga bisita, sino para el mga take-out orders solamente. El Dunkin' Donuts, él está abierto y donde el sirve con el mga customer para mga take-out orders lang también. Mientras tanto, en otra mga noticia, el dale según Food Packs, el City Social Welfare and Development Office con el mga el quien sale afectado na implementación del Expanded Community Quarantine aquí na ciudad. Según con la alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar, prioridad na distribución del food packs aquel mga trabajador quien ta esperanza lang na jutay sueldo y aquellos mga residentes del barangay quien no hay trabajo y tiene lang este jutay negocio igual aquellos quien ta vende ulam, mga merienda y otros pa. Pero ya habla la alcaldesa que el barangay, por medio del este Barangay Health Emergency Response Team, el quien él identifica con el dila mga residentes quien necesita recibir con el food packs. Sa pidi la alcaldesa na mga barrio oficiales o Barangay Emergency Health Response Team para tratar igual na eskuida con este mga residentes y no acaba eskuí con el dila mga pariente o conocidos lang aquí. El concern de ato no el pabor de la ONU o aquellos quien pobre gayot. We will do our to the best that we can, pero mirando con el mga otro incidente, tiene gat ay toma ventaja no para recibir más. Siguro si tiene man kita este tiempo de Cuaresma, compasión y sacrificio, pensa kita que el allowed para kanaton, hindi kita pwede saka kay el otro pamilya, we will be denying the other family also of a food pack. Departamento de Salud malingasa con el bien tanta llegada del supply del testing kits aquí en Region 9. Aquí la historia de Albert Luna. I-admiti el Assistant Regional Director del Department of Health 9, Dr. Joshua Brillantes, que sila personalmente tamanlinga sa yakunal takawa supply del mga Personal Protective Equipment o PPEs del mga publiko ospital este tiempo. Este el sitwasyon te expresa el management del Zamboanga City Medical Center este lang semana na di ila press conference, siendo nuway patalyagan nuevo supply para usa el di ila mga medical providers como doktor y mga nurses na ospital. Aumento pa di Brillantes, el rason si porque nuway pa resulta del mga PUI na di ila sitwasyon si sila ba infectao. Este por causa con el montón mga samples taliga alina Research Institute for Tropical Medicine o RITM na Metro Manila, quien solamente testing center para del COVID-19 na nasyon. Inuay paliga el supply del testing kits hasta ahora. Because as of now, it's only in RITM, no? And in fact, problema talaga yan, especially na we are already using our resources, no? Yung, especially yung mga PPEs, kasi especially this time na medyo nagkahirapan yung PPEs, it's really a reality na dapat kailangan talaga yung mga PPEs natin and yung confirmation test, dapat kailangan talaga din siya kasi sayang yung nagamit natin ng mga resources, yung PPEs especially. Tapos yun pala, come out na wala pa nga tayong examination. So, meaning kung wala pa tayong confirmation, we will be considering all influenza-like illness na COVID siya. Según con Brillantes, el último palabra dali kanila Oficina Nacional que debe espera pa 2 semanas antes liga el supply alina Davao City que sirvi como testing hub para del Mindanao. No hay pa claro palabra si distribuyo ba con este kits para na mago syudad aquí na Mindanao. It was announced yesterday, I think, that the examinations, no, yung confirmation ng COVID will be distributed to the different islands, no. So for us in Mindanao, it will be Davao, and then for the Visayas, maybe Cebu and Iloilo, and then for Luzon. But for every region that they will be distributing yung confirmation testing kits, wala pa tayo. Sana magkaroon, sana mas maganda. El cosa ta prepara ahora el DOH 9 amo el worst case scenario si en tal caso manada magata experiencia con las síntomas del COVID-19 na rehiyon. No hay pa asigun akaba construir con el di ila chronic center el pa sa bolong, pero tiene asigun magadesignaw isolation rooms na mga ospital. El Ciudad de Zamboanga yaasignaya con el Ateneo de Zamboanga University Lantaka Campus para del Zamboanga keta prepara el mga infectious disease consultant del mga privado y publiko ospital na syudad. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Ya informa el Task Force COVID-19 del Ciudad que tiene más o menos 70 mga personas zamboangueños el con quien ya queda stranded allí na parte del como border y no hay más manda entra para aquí na ciudad este tiempo. Según con este aviso del Task Force COVID que el pone con el este mga persona bajo na 14 días mandatory quarantine allí na Licomo Elementary School. El dale también según bastante supply de comida y las cosas en oficina del City Social Welfare and Development Kanila. Mga tienda na Pasunangka y Santa Maria temprano ta será. Takil storia di Miltuban. Mga tienda na Barangay Santa Maria inapasunangka kabasera temprano después el día barangay implementa el curfew anoche. Ali también at changi publiko menos el mga takumpra gulay. Cuantos de mga tienda aquí na Barangay de Santa Maria ta abrir 24 ora pero anoche iya pwede kita alcanza ta sere sila mga alas 10 pa lang del noche. Hindi, sera naman kasi por kaso gani na baka yabla man al kapitan tamin, yamon kap na kini curfew. So sabi man kita ko sa sitwasyon. So sige lang kita nalay. So okay lang uno ustedes. ¿Qué oras ustedes también abri? Kay 24 hours man serbisyo de ustedes. ¿Qué oras? Si abri man kami, habla man si kap, pwede man abri ng mga 4 AM. So abri lang kami 4 AM. So taki-taki ustedes ara di may mga gente, baka kila kami o durmi. So para atis pwede un poco temprano kami abri. El Barangay de Santa Maria Manada tienda abierto hasta madrugada, pero anoche acabay esto serra kay tiene mandato del Dila Barangay Kapitan por causa con el Dila curfew. El mga tienda aquí na Barangay Pasunang kay serra tamen temprano, asigun con el mga vivientes mga alas 9 pa lang, ya acabay sila serra. Kaya no man tamen gente quien ta anda ali na lugar. Mientras tanto, el mga bentero de gulay aquí na changi publiko, no hay tamen sila entrada. Kaya naman tamen gente el taanda na pueblo si de noche. Ta reklaman los demás kanila kay taman layong lang el dila gulay, kay ralo lang el taanda kanila kumpra. El mga vivientes ta lang na dila casa, kay ta tiene sila miedo baka mantapon kanila el virus del COVID-19. Emit Tuban, Dateline Zamboanga. El vecino ciudad de Isabela tiene también el curfew que él impone principiando a las 9 de la noche hasta las 5 de madrugada. El será de la Town Plaza y el mga lugar donde recio anda el mucho del mga vivientes como el de la Night Market. El gobierno local de Isabela apela con el mga vivientes para seguir el social distancing y mantener la limpieza del cuerpo para evitar con la enfermedad del COVID-19. El de la gobierno te asegura que talli sila na frontera para hacer pelea contra con la enfermedad que una epidemia este tiempo. Sa Dunkin', do you go all out with a bang? Or pick your all-time favorite? What do I want? Yan! Now you can have it all. Dunkin' Sari Sari Bucket Choco Bang Premium Munchkins. Dunkin' Yan. Sari Saring Dunkin' Sarap in one delicious deal. Give it to Dunkin'. Dunkin' Sari Sari Bucket. Meet your new best buds. The Derek Combo, the Piolo Combo, and the Ding Dong Combo. Grab a Dunkin' Donuts Best Buds Combo for 109 pesos each. Cada día, lunes hasta sábado, te presentan con ustedes na radio y televisión el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano Y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene ase con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este el Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este el Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. More brands and more choices. Pag mag-shopping ka dito sa KCC Department Store, mas marami ang iyong pagpipilian from shoes to dress, toys to household, at marami pang iba. With over 100 brands to choose from when you shop at KCC Department Store. Kaya mag-shopping na. KCC Department Store, more choices. More brands and more choices. Pag mag-shopping ka dito sa KCC Department Store, mas marami ang iyong pagpipilian from shoes to dress, toys to household, at marami pang iba. With over 100 brands to choose from when you shop at KCC Department Store. Kaya mag-shopping na. KCC Department Store, more choices. Kailangan natin mga Pinoy ang mga magsasaka 3 beses sa isang araw. Kaya naman, suportado ko ang mga magsasakang Pinoy. Binibili at kinakain ko ang produkto nila, lalo na ang bigas. Bukod sa masarap, ligtas pang kainin. Dahil kapag bigas Pinoy, mataas ang kalidad nito. Masarap na, safe pang kainin. Huwag masila sa imported rice! Mahalin ang sariling atin! Sa ating mga bayaning magsasaka, suportado namin kayo. Sama-sama at tulong-tulong lang! Cuando? Junto con Ronnie Nieto. El discusión, Wani Sangada. Todo lunes a las 9 hasta las 10 de la hora. Y miércoles, después del Dateline Zamboanga. Y cada domingo a las 2 del tarde. Cuando? Junto con Ronnie Nieto. El programa que te discutí el mga issues del semana. Cuando? Junto con Ronnie Lledo. Cuando? May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Yaman sample, el Criminal Investigation and Detection Group 9 o el CIDG 9 con el cogida del mga quien ya toma ventaja vende online con el mga alcohol a mediante el escasez del supply en el mismo mercado. Ayer tarde el CIDG ya puede arrestar con el dos mga individual allí na pueblo que no hay sila nombra. Estos mga persona el enfrenta el caso del economic sabotage y el violación del provisiones del price freeze del basic commodities. Ya pedí el senador Christopher Lawrence Go con el Departamento de Finanzas y el Bureau de las Rentas Internas para extender con el deadline del pago del Annual Income Tax Return por causa con el COVID-19. Base en la policía del Departamento de Finanzas y el BIR na Abril 15 el deadline del pago del Income Tax Return y te pedí sigo que extende con este por un mes. Debe según este tiempo, prioridad del mga Pilipino, el mismo seguridad y el welfare para de esta familia. El SEN, según que ay paga sila na income tax return, puede pa sila usa para nadila mga necesidades este tiempo de crisis. Y habla sigo, grande ayuda este para más que en paquemodo el aliviar el situación del mga Pilipino a mediante con el este amenazo y el efecto del COVID-19. Persona arrestada en caso de droga prohibido. Daquel historia de Emil Tuban. Policía puede arrestar con el un persona con droga prohibido durante el bypass operation alina barangay Baliwasan anoche. El personal del Station Drug Enforcement Unit del Police Station 11 ya conduci bypass operation alina Baliwasan Seaside anoche. Resulta del arresto de este si Hamja Asmad, 40 años, residente de alina mencionado lugar. Policía puede confiscar el 3 paquete de sospechoso shabu y el 200 pesos marcados sen. Con el sospechoso detene alina Police Station 11. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Notable este día que cuantos establecimientos en la ciudad cerraron este tiempo. Emplazado afuera que por causa del asunto del COVID-19, el razón porque el management ya decidió para cerrar con el día la operación principiando este día. No hay pa avisos y cuando sila el resumí la operación siendo caliente para el asunto del COVID-19 que es bien delicado. Y ahora está aquí la condición del tiempo para esta noche y mañana, junto con Albert Luna. Buenas noches, aquí el dato en condición del tiempo para esta noche hasta mañana. El entero Mindanao, el experiencia pa siempre el efecto del localized thunderstorm. Y experiencia kita el fuerte ulan que efecto del localized thunderstorm en denantes madrugada. Amo es el dato en condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Tell me cuando, cuando, cuando. Después que da de poder el presidente Rodrigo Roa Duterte con el mga alcalde para introducir el más apretado mejoras contra con el COVID-19, el ciudad de Zamboanga desde el travel restriction que comenzó del martes donde está prohibí el entrada de mga vehículo y lo mismo mga barco y aeroplano. Na viernes el imponía el Expanded Enhanced Community Quarantine, que quiere decir prohibido ya el mga vivientes sale na dila mga casa si no hay man cosa taase, fuera lang con el uno miembro del familia que necesita anda comprar comida para del familia. Abierto según el mga farmacia, tienda de comida y otras más. Aquellos depende solamente na sen que ta puede encontrar de cada día, tiene ayuda el gobierno que el dale por medio del barangay y del City Social Welfare Office. Limitado también la operación del mga jeep, van y el mga tricycle, tiendo menorao el gente quien necesita viajar para na pueblo. Tali según el mga vehículo del barangay y del gobierno local, quien él puede asistir con aquellos que necesita viajar como mga quien está trabajando en hospital. Otros mga agencia quien na frontera de servicio. Cita regular el movimiento del gente este por causa para evitar que pronto sila el mantapón con el enfermedad. Afectado man el trabajo y otras maneras para tener en el un persona, pero entende quita que el acción del gobierno amó para prevenir que el mancalayat este virus makin no hay pa man positivo caso aquí en la ciudad. Importante el vida del gente, por eso este quiere evitar el gobierno local que tiene a ciudadano quien el muri por causa con esta enfermedad del COVID-19. Ya será quita el ciudad para con aquellos del otro lugar. Quien quiere andar aquí? Y ojalá el público el entiende y hace largo el paciencia con la situación que está enfrenta el ciudad de Zamboanga. El cosa que sucede ahora es un grande desafío para Kanaton. Ya cancelaman el misa de mga iglesia católica, pero mucho manera que quita el puede ofrecer rezo para ojalá esta clase de enfermedad el desaleja Kanaton. Lava firme mano y mantener limpieza del cuerpo como comida, comer con el comida sustancioso para hacer fuerte con el de atún immune system. En esta manera, el de atún cuerpo, él puede hacer pelea contra este virus del COVID-19. Este es un poco de comentario para aquí na cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Imbiana, cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y esta es noticia del día para este día 18 de marzo 2020. En calor de este damas y caballeros de la Dateline Zamboanga, yo soy Ronnie de Dutabla, muchas gracias. Y hasta la siguiente noticia. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5.